Zombie Apocalypse. Hey, y'all, come look at this. Non te nangli bang aphan bang amen pen kepajok te ke nang. Nangli pute. Oh, mane ne ke politics along amonit si ingtin kok lo he. Ante choi lo ante bang amen pajok re ante thanglang ave pu nangli ningje abang ke pi aphan abang si pudam lo. Puria isi lo pute cherap bom. Aron along ke, Ne, by chance. So det pulote halaso amonit ko pusi van unji. Thambang non ingthum dam unsi lahan vanji man. Ke-un-e atum aphan abang ke bang akesar, ke-un-e atum aphan abang belek si pajok ke. Jokji, jok te pini re ponte. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city.